years. Mi luni ɣöö palä kɛ kui̱dä kä Kuoth bä cɛ palun cɛ jɛ liŋ bä. Ɛn ɣöö I am gaining ce̱tkɛ mɛlɛ ɣän a lɛr yɛ. I am gaining the strength day by day, day by day, until I come to my full strength. Ɛ ɣän ni thank you very much. Ɛ jɛn your prayer. Ɛ mɛlɛ ɣän rɔɔda luäŋ kɛ jɛ mɛ. Rɛy cuc kä mɛ ta̱a̱ thi̱n kä ɣöö bä tin tɔt kɔn tin ca gather bä kɛ bä lat yɛ kɛ ɣöö can bä pak kɛ ŋui̱. Ɛ ɣän ni thank you very much for your turnout, for your time. Kɛnɛ ɣöö pal yɛn kɛ kui̱dä. Mi luni ɣöö a jɛn ma thiec nhiam ɛn ɣöö bä kɔn lar yɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö thank you very much. Mi ku kɔn ben kä Nyɛruɔn Waŋ. Kɛ kɔr run ti 32 tëë ci wä mëë ku kɔn migrate kä United States of America kä Canada kä Europe and Australia kɔn nɛy ti la cual kɛ Nuääri. Mëë canɛ migrate ro̱o̱l ɛmɛ cu kɔn ŋu bi lɛl nɛy diaal tëë ci tetkiɛn bi tekɛ yio̱w. La raan a go̱o̱r ɣöö derɛ business wä la̱t cieŋ dhɔran. Either bɛ wä la̱t kä Gambɛlɛ, bɛ wä la̱t kä Makal, bɛ wä la̱t kä Jubɛ kiɛ bɛ wä la̱t elsewhere. Ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ derɛ business la̱t thi̱n. Lakin la nɛy tɔ̱tɔ̱ la kɛn ŋu ɛ lɛɛl. La raan wi̱i̱ a no̱o̱ŋ raan ciɛ mani. Raan ciɛ mɔɔri mi kui̱c business biɛ wä nööŋ a jɛn bi ŋäth ɔ kä rɔaadɛ. A ɣöö bɛ business du bɛ jɛ bɛ ran kä Gambɛlɛ kɛ ɣöö a jɛn the main place ɛn Gambɛlɛ. Ɛn daan ɛn kula gua̱a̱rdan kɔn Nuääri diaal a jɛn the duɔ̱ɔ̱p kä jɛn the home kä jɛn the business location kä kɔn diaal. La ŋu ɛ lɛɛli la dämuɔɔr kiɛ guulɛn kiɛ gat muɔɔlɛn kiɛ muɔɔr mi kui̱c business. Biɛ wä nööŋ a la wä a jɛn ŋääth mɔ. Kɛ ɣöö ken i̱ business ken i̱ jɛ mi ran. Thilɛ ji̱ business partner. Mi cia business ran kɛɛl a bia rɔ kulɛ ŋäth yɛn jɛ. I̱ yɔɔp bi ŋu tuɔɔk mi ci dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr kiɛ muɔɔr kiɛ guur kiɛ guulɛn ciɛ wä nööŋ bɛ business ɛmɔ bi ran. Ɛŋu la ben a lɛɛl ɛmɔ? Mɛ la ben a lɛɛl ɛ ca bi guic ni ɣöö nɛmɛ ɛ business. Bɛ guic ni ɣöö nɛmɛ ɛ thukdä kɔn ji̱ gual gua̱ndɔɔŋ. A kua̱k an example. Mi cä cu wä mëëdan dee kɛ cu wä thol gua̱n dhɔl ciɛ nyɛ ɣɔ̱k diaal kɔn gat tua̱a̱ dhuɔ̱ɔ̱r boli, tu lɔw nya yuɔli, gat ko̱r cɔt kuuri, inɔ kä gat diaal dee kɛ wä cɔl, bia kɛ bia rän ɛ business dan, bol, nyɛ kuɔn gɛwni, ɛn yɛn ɔ dee kɛ wä nööŋ, bol bol in dee kɛ wä nööŋ. Dee business dee bɛ rän ɛ kɛn, kɛn kui̱ kɛn business. Kä ɣän nɔn kuecä business. So bi kɛn ɛ wä kɛn bi business ɛmɔ ɛ duŋdɔ kɔn ciɛ nyɛ ɣɔ̱k. Ba ɛn raan dhɔr ciɛ nyɛ ɣɔ̱k ba bek kä thuk ba bɛ moc kɛ mi tɔt, ba bɛ moc kɛ mi tɔt mi cä luc jɔk. Ci ŋu tuɔɔk thukni diaal tëë canɛ ka̱m ciɛ mani kɔn kɛ jɛn that time mëë tuɔɔk kɔn business. Diɛ wɛ yɛ kɛn kɛ proceed cikɛ riak. Ca kä däk kɛ ciɛ mani kɔn kɛ ɣöö ciɛ mani kɔn kui̱c kɛn business kä kɔn kui̱c kɔn business. Ɛn ɣöö ram la ŋääthi kä business ciɛ muɔɔr kä ciɛ guur kä ciɛ dämuɔɔr. Ɛn ni mi ŋäc kɛn business meaningful of it. Lakin mi kui̱c kɛn business, you cannot trust your mom, your brother kä your business. Ram min ŋääthi ɛ your partner. Ɛ juɔr, ɛ wut jäŋä, ɛ wut tɛt, ɛ wut kujubɛ, ɛ wut cay, ɛ wut bärä, ɛ buɔ̱ny ce̱tkɛ mɛn te lar inɔ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn te deri business lat kɛ kɛ kä ŋääthi. Ken yɛ guici, but kän kɔn kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö kui̱c kɔn business. A business ni kɔn diaal te kɔn te canɛ rialikä kɔn Nuääri kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p Gambɛl nɔmɔ cikɛ riak kɛ ciɛ mani kɔn kɛ däk. A cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ duɔ̱p däk kɛ ciɛ mani kiɛn a la raan a lar ŋak cɛ ni bi nyɔk nin. Kɛ ɣöö ciɛ wä cuuth i̱ a dämuɔɔr dap kɛ ni yɛ kɛɛl kɛ bi läät. But ken yɛ wä cuuth i̱ ŋäc yɛ business. Ɛn dämuɔɔr ɛmɔ ci wä cuuth ni jɛ kɛ ɣöö ɛ dämuɔɔr ɛ jɛn bä nyin kɛ rän ɔ mi wëë kɛ wä ya̱r yɔɔk kɛ nyin kɔ. Which is wrong. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi luɔ̱th ni ram ɛnan ti yɛn kɛ business partner. Mɛ nööŋä example ɛmɛ kɛ jɛmɛ ɛ duŋ wut kɛ mi la cual kɛ Honorable Tut Kɛw Gatluak. Tut Kɛw Gatluak ca jɛ luɔc jɔk ɛ Rais el Junub Sudan, Salva Kiir Mayardit, to be the presidential advisor kä security. Ɛ the lat mi cɛ te thi̱n kɛ almost 11 years. Since 2009. Ci Tut Kɛw Gatluak tekɛ presidential advisor. Amɛ ba ben wocɛ kä ni̱n, 2024 kiɛ 2025 ɛmɛ tëë ba ben wocɛ. Ɛmɛn lɛ rɔɔdɛ kä maktab Salva Kiir Mayardit kɛnɛ gat i̱ nyin SPLM tëë diaal tëë kɔn guic kɛnɛ wä nɛnɛ. I̱ Tut Kɛw i̱ cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ŋua̱a̱th ɛmɔ. I̱ dee wä ni rat i̱diɛn thi̱n. Ci kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ɛn Tut Kɛw puɔ̱nydɛ. Lätdɛ Salva Kiir Mayardit kä mɛn ci Salva jɛ jiök i̱ lätniɛ. Tut Nyawan. Tut Kɛw Gatluak. La Salva ɛ lätdɛ kä mɛ naan ɛ go̱o̱r Salva jɛ. Mi cɛ jiök i̱ Turkey a wä wër kä Arab Republic ɛmɛ nɛnɛ wä no̱o̱ni nɛmɛ wä lat nɛmɛ bi Turkey a wä wä lat kɛ gua̱a̱dɛ. Inɔ, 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 inɔ kɛ kɛn 11 years tëë tëë kuäärä as the presidential advisor kä security. So ci ŋu bi tuɔɔk kɛ jɛn tuk run kɛnɛ mɛ. Ca bi tuɔɔk woc ca Turkey kɛ luaak ca jɛ woc kɛ go̱o̱nyni ti ŋuan ti bä kɛ kɛn ji̱ SPLM. Kä kɔkɔn kä rɔɔda kä maktab Salva. A loc ca jɛ go̱r ɣöö ba wut mi yal Turkey kɛ luaak ba jɛ push out. Who are those guys? Kɛ kɛn kɔn nɛy dee lɔ rɔɔda cɔɔl kɔkɔn founder of the SPLM. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee lɔ rɔɔda cɔɔl kɔkɔn founder of the SPLM. Kɛ kɛn kɔn la̱t kɛ nɔmɔ tɔ̱tɔ̱ jak kɛ Turkey kɛ luaak ɣöö Turkey kɛ luaak yak mëë dan tëë kɛɛl kɛ jalap nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ɛn tämɛ nɛrɛ lɔc kumɛ nɛrɛ bi camɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ yal tɔ̱ lät nɛy kɛ Salva, lät nɛy kɛ Salva. Mëë mi ci Salva jɛ guic ɣöö nɛy ti̱ti̱ ɛ kä wanɛ ɛ Turkey mɛ ɛ ka̱m raar. Mi bi tëë lɛ Turkey kɛ luaak lät ba kɛ luaak lät a bikɛ nyin Turkey tëë la lätdɛ ɛ bɛ kɛ leny. Ɛ Turkey kä ka̱m raar ɛ nɛy ti̱ti̱ ka̱m mɛ tɛ lɔcdiɛn ɔ. Absolutely ca Turkey kɛ luaak ca jɛ woc kɛ pay 2 kiɛ pay 3 of 2025. Ca wut mi la cual kɛ Thok Cay rɛn mi gua̱a̱th Thok Cay lath gua̱a̱dɛ. Kɛnɛ Thok Cay naŋ ni̱n. Cuɛ woc cuɛ rat dɔ̱diɛn nyɔk la̱thi̱n. Kɛnɛ gat dɔ̱diɛn ɛmɔ naŋ ni̱n. Cuɛ woc cuɛ gat dɔ̱diɛn ɛmɔ ku la̱thi̱n. Mɛ kua gua̱a̱dɛ la nyɔk kɛ guäl a tuutɛ. Ɛŋu ci Salva jɛ wä diɛl guɛc a iwa. Ka nɛy ti ti gat kä tuŋ gul kɛn yɛr la̱t tɔ̱tɔ̱ gat. Jɛn tëëkɛ duɔl mɛ ca lol kɛ pay 3 kä State House kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ni wä kɛ pay 4 kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Tut cɛ cuɔ̱ŋ thok ba bi nɛnɛ. Lip ɛ kuäär kä wä bä kuäär ic. Ciɛ jɛn ɛmɔ ca ku woc ɛnɔ, but he's still coming to the meeting. A wanɛ mɛn cu kuäär jiar ɛ bɛn pat inɛnɛ. Cɛ jiö ma Tut Kɛw kɛ luaak. Ma wuɔcɛ ni ji̱ baŋ ma. Ma lip ni kɛ biɛt ciɛ ca ciötdɛ cam ɛ gaany ma I am coming. Ma bi luny ni kɛ jɛn maktab ɛmɛ tu cuɛ lat ɛ jɔc ɛ liɛŋ ɛ jɛ ɛ ji̱ SPLM party diaal member, the senior member. Cuɛ lat nhiamdiɛn openly ɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö mi bä raar thok Salva Kiir Mayardit cɛ kac yu. Kä mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar cɛ kac yu. Läthɛ yɛn ɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ kɛn ji̱ SPLM te kɔn ji̱ SPLM te cɔɔr rɔ̱ kɛ kɔn founder of the SPLM. Ɛ ci Tut Kɛw kɛ luaak nɛmɛ dee ben camɛ jɛn kɔn nɛy tɛ lat jɛ. Biɛ wee jɛ kɛ kɛn kɔn tëë cɛ bin guic ɛ wen ɛ gaa nɛy ti kä tuŋ gual yɛr lat dee kɛn tɔ. Kɛn tëë diaal ilɛ Tut ka lät kä wee ba kumɛ no̱ŋ ŋa ci kɛn kɛ lät. Ɛn nɛmɛ kɛn nɛmɛ ci kɛn kɛ lät. Kɛn tëë diaal tëë kɔn ci ŋut tëë di ci kɛn kɛ lät. Wa, what shall I do? Ci decision ben kä kuäär ɛ nyɔk. Ɛn ɣöö there is no way kɛ Tut Kɛw kɛ luaak i̱ bɛ te raar ɛ cɛ bi luny kä presidential advisor mi cɛ lät thi̱n kɛ gua̱a̱th bäär. A ɣöö Middle East ɛmɔ kɛɛliw cɛ rɔk, cɛ rɔk, cɛ rɔk. Ɛ Cairo ɛn, ɛ Sudan, ɛ Bahrain, ɛ Emirates, ɛ mɛ la cuali Dubai, ɛ whatever, it doesn't matter. Ɛn ni gua̱a̱th mi ruac kɛ thok jɛ lamni Tut Kɛw kɛ luaak is there. Ci ŋu tuɔɔk ɛ tämɛ gari ci Salva Kiir Mayardit mëë cɛ gat diaal tëë cɛ guic ɛ wä nɛnɛ kua accuse ni Tut Baaŋ kä ci kɛ lät diaal tëë kɔn tëë lɛ Tut ka lät ci kɛn kɛ lät kɛ lɔc Salva. Ci Salva ŋa̱c ɛ wä ca raan ɛmɛ gɔaa ca gul nyak. Well, it's not too late according to the Rais al Junub Sudan. According to the president Salva Kiir Mayardit, he does not waste time. Cuɛ lar ɣöö Tut Kɛw kɛ luaak, you are returned to presidential advisor. Ce̱tkɛ mëë cɛ Puɔl Nɛŋ cɛ woc kɛ different kind of logo people ti nyiɛr kɛ jɛ inɔ. Cua ben guic ɣöö Puɔl Nɛŋ gul ŋuäni jɛn. A tämɛ ŋut dee a kɔl kuur pen ɣöö derɛ luny jɔk ɣɔnɔ. Mi ku kɔn wä kɛ thuɔ̱k, mi ku kɔn wä rɛydɛ nɛ, ɛŋu bi a kɔl kur pen wä bɛ luny jɔk. Kɛ wä ku Salva jɛ investigate wä gar, tëëkɛ nɛy ti ca go̱r ɛ puc wä bi lät Junub Sudan ni bɛ wä. Tëëkɛ nɛy ti lät kɛ lät kä wa ca kɛ go̱r. Ɛ kɛn kɔn ji̱ senior SPLM. Wa, wa. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ ci kuäär kɛ wä diɛl guɛc. So dee jiökni ji̱ Honorable Tut Kɛw kɛ luaak, welcome back. And congratulations. Again, your brother, your best friend, Chief Brown Bol. Ɛn danɛ ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö thilɛ mi ti kui̱c ti kui̱c mi kä maktab ɛnɔ mɛ ti thi̱n ɔ. Tut Nyawan kuël ɛ diɛl guɛc bɛ Tut mi gat gua̱a̱r kuël ɛ diɛl guɛc bɛn. Nɛ cäŋ ɛ ca ji̱ anɔɔn pan kä jɛ ɛ kuäär ɛ ɣöö bi luny kä presidential advisor of security. Kuël ɛ guic ɛn Junubin diaal tëë ci markɛ celebration kä wi̱i̱ da̱ŋ wäl kä South Sudan. Tut Nyawan ma nhök mi di̱i̱t mi tëëdi. Ɛ jɛn kɛ bɛ ci Salva Kiir Mayardit thok dɛ käp ɛn ɛ kɛ jɛ. Hee, mɛn ci wec ɛ mar kɛɛliw, kɛɛliw. Ɛ Ja̱ŋ, ɛ Tɛt, ɛ Nuäär, ɛ Kuɛjuɔp, ɛ bar, ɛ ŋu, ɛ dhuak. Ŋa̱r ɛn pɛny ni liɛl, ŋa̱r ɛn pɛny ni liɛl kä Jubɛ. Ŋa̱r ɛn pɛny ni liɛl kä Waw. Ŋa̱r ɛn pɛny ni liɛl kä Rumbek. Ŋa̱r ɛn pɛny ni liɛl kä Warap. Ŋa̱r ɛn pɛny ni liɛl kä Gogrial. Ca unity kɛ nɛmɛ la cɔal kɛ Jɔŋley kɛ Upper Nile. Ca dee lar Jubɛ cɛ riɛɛr. A wanɛ mɔn a jɛn gua̱a̱r lɛ raan a ŋäc thi̱n ɛ ɣän ɛ gua̱l ŋä nhɔk ɛ la thuk. Yes, nhɔk kɛ ji̱. Yes, nhɔk kɛ ji̱ Tut Kɛw Gatluak. Kä wä nhɔk kɛ ji̱ mɔ. A wä your smile, your hand giving out. Tuɔ̱ni raan mi cuc mi tëë thi̱n. Ci ca beny piny. La raan a wä kä ji̱ Tut Kɛw Gatluak kä mi jɛ mɛ naan a go̱o̱rɛ mi cɛ cak cop kudu. Biɛ fiit. Tɔ̱ ji̱ kɛ kɛ na duel kä ŋa̱t kä hotɛli. Muk ji̱ kä kɛ thɔr biɛli. Inɔ, inɔ. Kuɛl a guic ben. Dee ji̱ nhɔk kä dee Tut Kɛw Gatluak. Ɛ la̱t ɛn diɛn dee la̱t go̱l ɛmɔ. Mi därɛ pa̱t ca ji̱ nhɔk kɛ jɛ kɛ jɛ la̱t dee ci la̱t kɛ almost 11 years as the presidential advisor kä security. Tin ci lät kä na wen ji̱n kä Cairo, Egypt, wä na rɔ lany kɛ thäpɛ thɔŋ mi i̱ ci Tut Kɛw Gatluak ben. Mo yi jɛ kɛ kur ɛw, mo yi jɛ kɛ kur diɔ̱k, mo yi jɛ kɛ ki̱th, mo yi ŋu kɛ ŋu. Kä thuk tiɛny ti diaal kä community ni, ɛ Dɛŋka community, ɛ Nuɛr community, ɛ Anyuak community, ɛ Cay community, ɛ Culuk community. You build the momentum. You build the relationship you will never forget. Tut Kɛw Gatluak. Ɛn ɣöö ci very relationship mi momentum ci i̱ ci jɛ la̱t. Ɛ jɛn kulɛ luny kɛ ji̱ jɔkä. Ɛ jɛn luny kɛ ji̱ jɔkä Tut Mɛwan. Ɛ jɛn luny kɛ ji̱ jɔkä Tut Mok. Ɛ jɛn luny kɛ ji̱ jɔkä Ma̱a̱ Gatbul Ciöl Gɛɛ. Kɛ ɣöö ci thäl pec ɛ wä guic ɣöö lät diaal tëë lɛ Tut Kɛw Gatluak ka lät thil ram lätkɛ. Thil ram mi lätkɛ. Gua̱l juɔ̱cni Tut Kɛw Gatluak raar baaŋ. Kä ca lät ti lɛ Tut Kɛw ka lät ca kɛ lɔ̱ pul piɛl ɛ bi lɔc thäl pɛ tɛɛth. Ci ri kɛ tɛth ɛ la tɛth kɛ lɔc thäl pɛ mi cɛ ji̱ jäk kä location. Biɛ la̱t kɛ gua̱a̱thdɛ kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ pi̱i̱th ni yɛn kɛ ŋuun ni yɛn kɛ diëël ni yɛn. You all. A jiɛn ɛ kuɛ ji̱ lɛ jiök i̱ maktab i̱ cɛ lɔ riap kɛ ta̱a̱du jɔ̱ɔ̱r. I will bring you back. Just be patient. Ɛ mi a gua̱a̱m a kuɔ complete. Kuɛ complete ni ɛ kɛn gat i̱ diaal tɛ kɔn ɛ tɛ la kämɛ lät kä ca la̱t lɔ la̱t kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛmɛn mɛ cɛ ben kä final decision today. A wee you are returned to presidential advisor, your former job. Ɛn ci la̱t kɛ 11 to 12 years without dot, without any method mi ci mistaken thi̱n. You did it. A ɣän i̱ welcome back. Ɣän i̱ congratulation Tut Kɛw Gatluak. Bä tɛth lɔaacdɛ nɛmɛ bä jɛ ka̱m rɛy al Jinub Sudan who gave you this trust. Who gave you this trust? Kɛ ɣöö business, trust business, ɛ ɣöö ku your partner ku jɛ trust kä business. Ɛ jɛn mɛ ci mɛ ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit. Mɛ ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wun mi la cɔl kɛ Tut Kɛw Gatluak cɛ jɛ trust in this business. Cɛ ɣɔn kɛ gaan man ɛn Salva, cɛ ɣɔn kɛ ŋuni cɛ nyan. Cɛ ɣɔn kɛ ja̱a̱ŋ diaal cɛ nyan. But cɛ wä jiäkni Tut Kɛw Gatluak ɛ jɛn mi lät la̱t mi gɔaa. Trust your partner kä business. Don't trust your brother, your blood brother, your mom, your dad kä business. Trust your partner. Mi ci ji̱ bi look down. Mi bi lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ɛ jɛn mi ku business partner lɛ kɛ rɔɔdiɛn ɛ ŋääth. Excuse me. Ɛ jɛn mi ku business partner lɛ kɛ rɔɔdiɛn ɛ ŋääth kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw kɛ ca̱riɛn kɛɛliw kɛ ɣöö they are running business. They are not running the relationship. If you trust your partner kä business, that's it. That's it. That's all we need. Salva Kiir Mayardit trusted you. And thank you very much, Rais al Junub Sudan, Salva Kiir Mayardit, for bringing back the Honorable Tut Kɛw Gatluak to his former job as a presidential advisor. Thank you very much, Mr. President. Those are the trust a human being could put to someone that he, she work with. You work with Tut Kɛw Gatluak for the past 11 to 12 years. After you removing him, you know it that with some job are not really done the way Tut used to do them. And you made a decision. No matter what, you have to bring Tut Kɛw Gatluak back, according to you. Absolutely you did. Mr. Rais al Junub Sudan, Salva Kiir Mayardit. Thank you very much. Ɛn bä la̱ri Salva Kiir Mayardit tɛth lɔc Tut Kɛw Gatluak. Kä ŋäcni kɛl mi a gua̱a̱mɛ gar gua̱a̱r dämaar gurä. Ŋäcni kɛl mi a gua̱a̱mɛ. Ta̱a̱du nɔmɔ mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Mɛ ci Kuoth ɛ cakɛ ji̱ mɛ ku Ciɛ mi bi bɛ jek ni jɛ ni di̱tdä. Ciɛ mi bi bɛ jek ni jɛ ni gaatdä kiɛ whatever. Ɛ mi ci Kuoth cak kɛ jɛ ɛn ta̱a̱ lɛn ɛmɔ. Ɛn way of comprehension riɛk diaal tin nɛy ni kä na mi te duɔ̱ɔ̱r lacda thop i̱. Ciɛ wä te duɔ̱ɔ̱r ɛ wä ji̱n puɔ̱nydu. La ja go̱o̱ri bi raan moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ tok dɔl ce̱tkɛ Riɛk Macar. But ji̱n ku la dɔl ni the reality. Cia dɔl ni simple ni ce̱tkɛ Riɛk Macar. Tut Kɛw Gatluak. Thank you very much. Welcome back. This is the message that ɛn go̱o̱r wä bä kam kɔn diaal wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋäth your partner. Ŋäth your business partner. Cu ŋäth ni dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr kiɛ muɔɔr kiɛ guur kä business. But your business partner. Mɛn ŋäc jɛ puc i̱ wunɛ nɛ ɛn property tɔt ɛmɛ kuɔ tɔrɔ ci thilɛ bath ɛ di. Ba thar a go̱r ba jek wä bath ɛnɛnɛ. Kɛ wä ji̱n mi la property mi kuɔ tɔrɔ la ja jek kä business kɛ cä kɛn, you good. Ɛn thank you very much, Rais el Junub Sudan, Salva Kiir Mayardit, for bringing back Tut Kɛw Gatluak as a presidential advisor, as the former of his job. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ dɔ̱diɛn gar ɛ dho̱o̱l ɛmɛ mɛ wi̱i̱ kä London ɛ dho̱o̱l ɛ wi̱i̱ a ria̱a̱nɛ. Cɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ dho̱o̱l tɛɛ kä shower. Kiɛ jɛ lät puɔ̱nydɛ mɛn ci puɔ̱ny dhil kumɛ duru. But cä kulɛ ben consider, cä kulɛ ben ŋa̱c ɛ lät ɛmɛndan kɛ ɣöö ti la dho̱o̱lkɛ. They are too loud. They are too loudly. Wee ɛ läthɛ kɛ kui̱ ŋut. Kɛ ɣöö mɛndan ci lɛ guic ni jɛ ɣöö dho̱o̱l ɛndan jɛ tekɛ problem. Dho̱o̱l ɛmɔ gar bɛ pa̱k kän rɔɔdɛ math cocaine accidentally. Bɛ pa̱k kän rɔɔdɛ math drug accidentally. Bɛ pa̱k kän rɔɔdɛ math ti ga̱ykɛ na accidentally. Kɛ ɣöö läthɛndan kɛnɛ wak diaal tin wakkɛ ɛn jiökɛ na yi Ŋundɛŋ tin ɛmɛ nɛnɛ. Ni ɛn puɔ̱nydɛ gat ni yiëër bä dɔ̱ rɔɔdɛ yuɔ bar bä ŋuamɛ ko̱ŋ det ɛ ŋa̱c i̱ wä nɛnɛ. Nɛmɛ ciɛ jɛn the reality of Ŋundɛŋ ruac kɛ dho̱o̱lɛ. Ruac dho̱o̱l kɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä. Kɛ ɣöö Ŋundɛŋ la nyin ka latdɛ kuany kuany, la nyin ka latdɛ gɔaa. Thɛny cɔ thiaŋ ɛ bɛ kurɛ tɔr bi kɛr kɛ dɔ̱nɛ. Cakɛ wä na cakɛ wɛ ɛ mi wa wä tɔr tɔr. Tɔr kɛ wä riɛth ɛ ji̱ kɛny diaal bia wä riɛth. Ɛn dee nyaŋ ɛ cieŋ ni kɛ ɣöö ku moc ni latdɛ kɛ mɛth. But gök dɛɛŋ ɛmɛ mɛ ci rɔɔdɛ jek dhɔr ala cual kɛ London a dho̱o̱l ɛn lieth ɛnan dho̱o̱l ɛn mɛr ɛnan. Mɛ nan cɛ la duŋ ɛn dɛɛŋ ciɛ duŋ gɔr kä mathin. Mɛn da̱a̱n a jɛn cocaine mi ci liɛl piny. Kɛnɛ meth mi ci liɛl piny ku na rɔ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö wi̱cdɛ nɛmɛ ɣän ci bi rɔɔn ciɛ yic ni mëë kua̱ social media tok 15 years ago. A jɛn käpɛ ca käp thuɔ̱k dɔ̱nɛ mɛ kua̱c a del guɛc pärɔm jiɛɛrkɛ. A wä wi̱i̱dɛ a wä ji̱thnikɛ a ji̱thkɛ a lɛl kɛ la lɔ̱a̱tkɛ nɛnɛ lɛl a shit, what wrong with this kid? Huh? A gat tiap banɛ. Ɛ lar kɛ lua̱p ɛ ŋuɛlɛ nɛnɛ. Ɛ tia ɛ lɛ ya kui̱ ɛ tiap banɛ bɛ lat ɛ dɔrɔ mɛni. Gat tiap banɛ bɛ cam ni rɛy Western world ɛ canɛ bɛ thil. Bi gɔy kɛ dɔl yiëë. Tia canɛ bɛ ben cam ni. Ti kɛn kɔn kɛ cam cieŋ nan wal. Kä ti̱ti̱ lot kɛ rɔ kɛ riɛm liŋ liɛth ɛn kulɛ te rɛy ɣa̱cä. Kɔn jiɛn kɔn rɛy leth dhɔaaran mi tekɛ yiɔmdɛ mi kɔc kɔc mi thil ti kɛc kɛɛc ti go̱o̱r kɔnɛ. Maath kɔn ni ɛn tapdan ɛn dan ɛ cɔal kɛ cir. Ɛ jɛn maath kɔn ɛmɔ ni ɛn tapɛ la cɔal kɛ wi̱i̱dɛ mɛ. Mëë dan la walɛ ja maath nɛy ti di̱t. Lɛ ɣän na nɛn mëë dan la gua̱a̱r leni ma kɔŋ ɔ raap piith jɔɔl luaak. Dɔ̱ŋ bɛ piith ni rɛw kärɔɔdiɛn kiɛ diɔ̱k ɛn cir cɔal ɛ cir wul a jɛn tap leni. Bi ɛ maath jɛn kɛnɛ ciekdɛ ca maath kɛ tak ɛ gaat. Ken yɛ guici. But kɛn ti̱ti̱ ti ca bi ŋeeny kɔn ti kä Western world rɛy kɔc. La raan a kui̱ci cɛ cocaine math, la raan a kui̱ci cɛ meth cɛ jɛ math, la raan ai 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 ai. Dho̱o̱l ɛnan ci Ŋundɛŋ jiɛn puɔ̱nydɛ cäŋ ni mɛn ka yɛ ka ji̱ tëëk ɛ Ŋundɛŋ mi ŋot. Kömɛ nan ɛ jɛn wi̱i̱ ɛmɛ jɛ liɛl piny. Wi̱i̱ ɛn daan cɔɔl ɛnan dhi yɛn dee lo̱k yɛn liɛŋ Ŋundɛŋ liɛl lun ya nuɔ̱ɔ̱ri ŋu ŋu. Ɛn ni thil dee kulɛ pal jɛn bɛɛra. Derɛ dit gat kɛ nyɛ yiël ku la kɛt ɛ gɔaa ɛ thil leth. Ɛ thil leth. Okay. Ko derɛ kɛ yuɔk kɛt ɛ thil leth. Ko jɔwdɛ mi di̱i̱t ɛnan. Jɔwdɛ mi di̱i̱t ɛnan ɛ dho̱o̱l. Cɛ puɔ̱ny cɛ jɛ warm up. Pi la thapɛ cɛ nyɔk kɛ dil puɔ̱nydɛ mɔ ɛ jɛn wi̱i̱t puɔ̱nydɛ. Ɛ cocaine ɛ meth ɛ whatever the damn thing is kɔn liŋ luth maath ɛ ti ga̱a̱c kɛ kɔn ti ga̱a̱c kɛ kɔn ti kɛn kɔn kɛ mɔ wä ro̱o̱lan. An tämɛ mɛ ci gaat wee maath kɛn kɛ mɔ tämɛ jɛn ku la pek kɛ tha̱a̱ŋ gaat ni̱n ɛ ko̱o̱k. Kän kɔn kɛ mɛ math kä liŋ li̱th kɛ rɔɔdɛ ŋiɛc kɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛ 13 years old. Ɛ rɛy kɔc ɛ tekɛ thi̱n ŋäc kɛn luɔtdɛ. Bɛ math ɛ cocaine yɔ̱t ɛ whisky kɔɔrɛ. Bɛ math ɛ mɛ la cual kɛ meth yɔ̱t ɛ mɛ la jack Daniel kɔɔrɛ. Bɛ math ɛmɛ la yɔal kɛ wi̱i̱t bɛ jɔk dɔ nyɔk ɛ luɔt kɛ ti ce̱tkɛ dɛy wal kɛ pil ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhiec a bɛ puɔ̱ny ku riɛɛr. La liŋ li̱th ɛ guic cɛ riɛɛl, cɛ riɛɛl rɛy kakɛ purɛ kakɛ rɔaadɛ rɛy kac purɛ is nhɔk kä rɔaadɛ. Cu wee purɛ ni jɛ i̱ nɛnɛ i̱ ɣöö ŋäc ɛ lan ɛlɔ̱ŋ. No, tɛt ti cɛ cam ɛ jɛn kuël ɛ dɔ̱rɛ rɛy kac ɛ lɛlɛ is nhɔk. A tämɛ la kɔn kɛ diaal ben a yiëk kä cikɛ rɔ lot kɛ kɔn. Ɛ jɛn ci pɛl puɔ̱ny dhol ɛ gat kä London. Dho̱o̱l ɛn daan mi ka̱n ɛ lɔ naŋ duel wal ɛ kɛn yɛn ɛ naŋ duel wal yɛn ji̱ London lac ɛn lac. Kun dho̱o̱l ɛn bɛ li̱w. Kun läthdɛ cɛ bä raar, I don't think mi wee wä ŋot tëëk ɛn dho̱o̱l ɛmɔ i̱ bɛ tekɛ läth mi bi jɛ nyɔk ɛ näk gɔlä thilɛ. Kun läthdɛ cɛ bä raar. Kun raan yɛn ɛ mi wuɔckɛ ni yɔ kieth ya̱a̱ŋ. Cɛ rɛ ni mi lackɛ ni yɛ cop ɛ yaŋ yɛn ɛ mi ya, shit, what's wrong with this guy? Tëëk kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ latdɛ kɛ thok nath. Kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ dho̱o̱l London. Cɛ na is scary. Nɛy ti ŋuan ɛ tämɛ ci na is scary kɛ jɛ guɛc kɛ jɛ puc ɛ ɣöö ba yi̱ wä guil duel wal. Ba yi̱ guil duel wal kä mi ŋut ɛn ti cäŋ ɛ la thuɔ̱k ɛn. Kä cɛ guɔ̱p liŋ li̱eth, cɛ riɛm liŋ li̱eth, cɛ jɛ nyɔk ɛmɛ naŋ ɛ jɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö puɔ̱ny ɛnan cɛ diaal wak kärɔaadɛ mɛn. Ni ɛmɛ kua̱r ruac jɛ määth ɛ ɣän ci bɛ rɔɔn kä bɛ läthdä bɛ bä raar, bɛ läthdä bɛ raar kä ruac jɛ määth. Rɛ gac lɛ kä ɣöö mɛ ta̱a̱ juey ɛ mëë kɛn juey, mëë kɛn juey wä käp kä Africa. Mɛ kulɛ ben ruac kɛ määth ɛn ta̱a̱ pa̱ny. Mëë dan ni tëë kɔn tëë jiay ɣän lɛ ɣän ɛ wak ɛlɔ̱ŋ. I̱ kɛ lɛ lɛ wä diɔ̱ɔ̱k in wä. I̱ kɛ lɛ lɛ. Ɣän lɛ läth ɛ bä raar kä cɛn wak ɛlɔ̱ŋ bä. Kä dho̱o̱l ɛnan a mɔ gua̱a̱th ɛ kɛn jɔw bɛ raar kɛ jɛ mɔ puɔ̱nydɛ. I don't think i̱ tëëkɛ mi ɣööŋ go̱lä bi thai. Köök ɛn tin ɣööŋ puɔ̱nydɛ kɛn diaal cɛ jɔw bɛ raar kɛ jɛ. Köök ɛn jɔw ɛnan. Bɛ raar kɛ ji̱thkɛ, bɛ raar kɛ wathdɛ, bɛ raar kɛ thokdɛ, bɛ, shit. What's wrong with this kid? Mi lɛ ni ɣöö yɛn ji̱ London la bɛ rɔɔdun ɛ guɛlɛ. Köök mɛ naan ɛ jɛ lac ɛ lac. Mi la lar kɛ tëëkɛ mi la cual kɛ lac ɛ lac cɛ la Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ deri ɛ lat kɛ lat ɛ bɛc bɛc ɛn da̱a̱n ɛ la wä näk ɛn rɔɔdu. Lath ɛn yi̱ bi̱r bi̱r ɛn ɛ kɛ läth mi kuaŋ ni jɛn. Ɣöö luɔ̱ɔ̱ri. Nyɛn Ŋundɛŋ yɔ̱ɔ̱k ɛ pɛl. Ayoo. Canɛ ku la ŋa̱c ɛn dhɔl mi tëëkɛ ciek köömɛ nan ɛmɛ dee gaar ɔ bar kɛnɛ ciek. Köömi ci kɛnɛ nɛn ɛ gua̱ndiɛn jɛ wath kɛ wath ɛnan kä bärädɛ. Kiɛ bäk ro̱o̱m yɛ wä wath thi̱n kiɛ jɛ living room kiɛ duel. Mi ci gaat wä duel mëë ku dual pa̱ny kɔn kɔn nɛy tin guic jɛ kä social media ku dual pa̱ny kɔn. Dee kuan nɛy dee thiëëk jɛ nɛy dee kulɛ dual duel ji̱ dual puɔ̱nydɛ kɛ guic dee kɛ jɛ kä social media. Dee kuan ram thiëëk jɛ mɛ ce̱tkɛ gatdɛ kɛ nyaatdɛ kɛ ciekdɛ dee nɛy dee rɔ bar cieŋ. Dee cɔl kumɛ tëë mi di̱t mi tuɔɔk cieŋ, absolutely. Cɛn ciek ɔmɔ dee bɛl mi yɛ ciël kumɛ ɛn cɔwdɛ kɛ wä go̱o̱r a luäk. He has to go to emergency room because some shit going on in which we don't know exactly what causing it. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bɛ la kɛ thok na. Kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Diɛ wä jɛ ɛn tok lɛ thil, ɛn tok lɛ Riɛk Macar a dɔl ni mɛ tuɔɔk kɛ kɔt. Diɛ wä jɛ ɛn tɛmɛ tok ja ku wä mi ku rɔɔdɛ reduce ni. Ɛn tok ja ku wä mi ku rɔɔdɛ reduce ni. Dee yɛ la ɛn ŋɛny ŋɛny ɛ dan ɛ dɔl ɛ tok ɛ jɛ nyuth ɛ nan. Ɛn tɛmɛ lɛl ɛ la guic ɛ kɛ kuil a di̱t ɔ. Ɛ di guic inɔ di bä kä ti kä tual. What wrong with you? Mɛn ji̱n ca i̱ dee luk mɛ lɛl ɛ lɛ ŋɛny ɔ. Okay. The good news ɛ wunɛ, ci judge cɛ jɛ agree wunɛ ni, ba ka muɔth kɛ 1 hour, kɛn nɛy diaal tekɛ thiecin kɛ family nikiɛn bikɛ tekɛ 1 hour kɛ family nikiɛn. Kä bi family nikiɛn bä gua̱a̱th ɛn bäkɛ ben guiɛl. Yes, dee kɛ kuän baar. Kuän mi different than kuän thiec yɛn. Dee kɛ kuän baar bä dee kɛn ɛ add into mi ci raan ben kä visit kä kɛ. Ci judge ɛ wä dɔrɔ wunɛ nɛ, kɛn all eight people ba kä guilɛ family nikiɛn. Kä mi ci family nikiɛn ben kɛ guiɛl bikɛ ben tim ni ɛ 1 hour ɔmɔ kɔ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti kua restricted. Ti ca go̱r bi jal kɛ phone, bi jal kɛ anything. Mɛn bi nööŋ ɛ ruaadu, ɛ bi kɛn ɛ kuän. Ɛn daan ɛn ci thal, kuän ɛ gɔaa ci thal ɔ, mɛ dee lɛ ben cam ɔ, a raandu. Bia ben te kɛɛl kɛ 1 hour. Nɔmɔn ca jɛ given ɛ tämɛ pa̱ny ɛ judge, ɛ ɣöö kɛn all prisoner, tin te kä tuaal kɛn diaal. Dee ciɛ manikiɛn ɛ bä, bekɛ ben guiɛl, kä dee kɛ kuän ɛ thal kɛ, ba add into kuändiɛn la kɛn a cam lɛ wen kä thiecin. Dee kɛn la nööŋ mi ca kɛ schedule once a week. Once a week. Bi kɛn yikɛ bä kɛ Sunday. Sunday ɛmɔ bikɛ ben buut kɛ kɛ kɛɛl, bikɛ ben, I mean, bikɛ ben ti nɔ ci buni kɛn ɛ 1 hour. Bikɛ ben te kɛɛl kɛ kɛ ko bikɛ wä kä tual run. Every Sunday bi kɛn ɛ bä kɛn family nɛɛni tɔtɔ, including family Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD, the former first vice president kä Republic of South Sudan. Mi luni ɣöö bi Nyakuäär bä kiɛ bi Nyaluaak ɛ wä ba rɔɔdiɛn ɛ gua̱l kɛ every Sunday, every each Sunday. Bi dɔ̱ŋ di lɛ wä ben kɛ köp ji̱n Nyaluaak, I mean kɛ Sunday. Kiɛ dɔ̱ŋ di Nyakuäär lɛ wä ben kɛ köp liac liɛth ɛn yɛn ɔ kɛ the following Sunday. Nɔmɔ ca jɛ given ɛ jac ɣöö ba family nikiɛn ba kɛ moc kɛ 1 hour visit every Sunday. Kä bikɛ wä kä tual run every Sunday. Bi kɛn a bä, bikɛ ben buut, bikɛ ben te kɛɛl kɛ 1 hour. Ciɛ bɔt ɛ 1 hour. Lon ɣöö jɛn ɛ ca given ti kɛ kɛn ɣöö bä lar kɛ thon nath. Ɛ tämɛ ci Riɛk ɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ kua̱r tual cɛ la duŋ ŋa̱r. Mɛn cɛ liɛl ku pɛy pɛny ɛn duɔ̱ɔ̱r tämɛ cɛ kua̱r tual ɛn tual. Mɛn ci witness ku ceri kɛ nyär puɔt ma kuɛ mɛn kua tin diaal tin yian kɛ kɛ mɛn kua kɛ express mɛn bɛ ku tekɛ nɛy ti ba thiec an defend nɛy ti kɔn tin jäl kɛ jɛ tin ba bi thiec mi wee pak bä ci kɛn bi ruac ɛ gua̱a̱ bä ɛn ɛ nyär puɔt ma kuɛ. Is another case. An witness ɛmɔ mi wee ben bä bi ti ci kɛn ciokiɛn bi lat tin ca lath gua̱a̱ kɛ la prosecutor. You will be in trouble as well. Tekɛ kiɛn go̱o̱p bi lat kɛ thon nath, kɛ thon nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ to̱k ɛ lɔ Riɛk Macar a dɔl ni ciaŋ. Cɛ lɔ ŋot thi̱n ɛn muɔɔr ci to̱k cɛ rɔɔdɛ reduce. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ku ceri kɛ ŋɛŋ gany kɛ nyac gany kɛ ral kuɛt kɛ ral ki lä kɛ thoŋ ɛ dit. Absolutely ɛmɛn ni tharam ɛ puɔ̱t det cɛ ku tiɛth ɛ cuɛt ceri kɛ mi gɛy na yɛn ɛ ciɛt. Tekɛ kiɛn go̱o̱p bi lat kɛ thon nath. Kɛ thon nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Jɛn jɛ tekɛ message mi ca kulɛ la̱rä ɛ one of my in-law. Kɛ kɛ ni̱n juɔkä tëë pay wä ɛ luny kɛ kɛ jɔk kä Africa ti. Mɛ ba kɛ juey ɛ luɔtdä ni duel walɔ. Ci wun mi la cɔal kɛ Simon ba näk tut kä Canada, my in-law. Cuɛ ŋä yɔ̱t telephone ciɛɛkä kɛ liɛŋ ɛn cɛ liɛŋ yɛ wa ta̱a̱ duel wal. Cɛ ben kɛ juey kä Africa. Kuël ɛ yɔ̱t kɛ Monday pan kä yɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cɛ ŋä jiök i̱ ci bi rɔɔn dhɔr ɛmɔ mɛ la cɔal kɛ dhɔr an canɛ ba̱ny piny ɔ. Ci ku duɔth ni kɛkä kä ɣöö yɛ ciëndan. I mean, kä ɣöö ca kɔn dap thi̱n. But cä lɛ ŋut ɛ la dhɔran. Gat Bol, according to the Simon, Mister Simon Banɛktut. Message ɛ kuɛl ɛ ka̱mä. Cɛ wee dhɔr ɛmɔ cä lɛ ŋut ɛ la ciëndan. Ɛ wee ca kɔn dap thi̱n kä ruaadɛ. Ɛ jɛn. But ci wee lɛ lɛ ŋut ɛ la dhɔran. Ci kɔn nyin kɛ tin te thi̱n ci kɔn kɛ bi resist. Ci ri kɛ nyi̱i̱th ɛmɔ mɛ wä ci kac kuäär gɛŋ ɔ mëëdan ɛ ŋut ɛ rɛy cieŋ lɛ nyi̱i̱th ji̱ a kac. Kɛ ɣöö ti kä nyi that environment for that period of long time, ca ji̱ dap thi̱n, ji̱ cieŋ thi̱n, everything bia ŋic. Cäŋ ka ji̱ thɔl, cäŋ ka ji̱ ji̱th, cäŋ ka ji̱ ŋu, and all ka ŋic kɔn kɛ ko, we are a while there. But after we left South Sudan to outside world, ɛn dɔ̱diɛn industrial nation, ci duɔth mi jɛn a la cieŋ kä kɔn kä ɣöö ca kɔn dap thi̱n. Kɛ ɣöö mɛ nööŋä nɛ mɛ nhial kɛ jɛ mɛ gat cä yɛ jiök cäŋ ɛ dan i̱ nyi̱i̱th ɛ wäŋ a kac kuäär gɛŋ. I̱ jɛn i̱ ri̱ŋ ɛ rɛ jamɛl kɛ ɣöö nyi̱i̱th ɛn yɛn cä rɛ jamɛl. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ci gat i̱ dual kɛ jɛ gat i̱ tin kun ɛ lɛ jal kɛɛl kɛ ɣöö ɛ dhier environment tekɛ thi̱n ɔ. Puɔ̱nydɛ dual ɛ ɣän pɛny kɛ ɣöö bëë la ley ɛ nyi̱i̱th. Mɛ cäŋ a kac. Cä lɛ ŋot ɛ la ciëndan. Therefore, mi ci raan ɛ go̱r bɛ wä guel ɛ la thuɔ̱k. According to the Simon Banɛktut. A raan la wä kä travel agency ɛ ci lar ji̱n ci bi rɔɔn. A raan la wä kä his her travel agency doctor. Kä bɛ ji̱ wä advice kɛ location ni, location wec ɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Bɛ ji̱ kulɛ wä advice ɣöö dee ji̱ tuɔm kɛ wäl ɛmɛ, ca ji̱ dee tuɔm kɛ wäl ɛmɛ, dee ji̱ moc kɛ wäl ɛ ti, you know. Cɛ ŋä jiök inɔ cä lɛ ŋot la dhɔran, of course cä lɛ ŋot la dhɔran gat. Kɛ ɣöö kä nyieth ciɛ jɛn deŋ nööŋ kɛ tuɔɔp ala ɣöö ɛ emergency. Ɛ mi thil ɣöö ca wal jɛ kä my system according to the doctor here in Minnesota kä Mayo Clinic. Mi thil ɣöö ta̱a̱ kɛ wal malaria in my system ti jɛ use ti jɛ ma before I left and continue there. Derɛ ŋä näk ni kuäär gäŋ cɛn dee cop kä Gambɛl kä cɛn dee cop kä Adith according to the doctor. Loni ɣöö canɛ rɔ protect. Mi wä raan guel cäŋ ala thuɔ̱k go̱rɛ ɛn ɣöö bi yiëë wä kä your travel agency doctor. Kä bɛ ji̱ wä advice kɛ location ni tin wi̱i̱ thi̱n, either wi̱i̱ kä Ethiopia, South Sudan kɛ ɣöö kɛ kɛn the dangerous place according to the doctors. Dhɔr mi la cɔal kɛ Somalia kɛnɛ Ethiopia kɛ South Sudan kɛ kɛn the dangerous place kɛ malaria. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ nyi̱i̱th mi ŋuäänɛ jamɛl kɛ dit. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ Nuäär. Ɛn dee jiök ni yi, thank you very much. My law, Simon Banäk Tut, kɛ word of advice, kɛ word of encouragement, kɛ ruac jɛn dan ɛn ci lat, of course. Lɛ kɔn ɛ wee dɔ̱ŋ ŋot ɛ la ciëndan, cä ŋot ɛ la ciëndan. Bi kɔn ɛ yikɛ prepare when we go for visit. Kä our visit bä go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö cɛ bi wä more than 2 months. Bi banɛ jal kɛ jal liŋ li̱eth, liŋ li̱eth ɛ wä kɛ 2 week. Kiɛ bi liŋ li̱eth ɛ wä kɛ 1 month. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Ɛn 90 day ɛmɔ, ɛn 60 day ɛmɔ, ɛn whatever. Oh, no, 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 no. Ti̱ti̱ kɛn go̱o̱rä bä lar kɔn ɛ ɣöö ɛ ɣän ni, thank you very much. Simon Banäk Tut kɛ advice and encouragement kɔn diaal. Cieŋ cɛ lɔ ŋot ɛ la dhɔran cuk dɔ̱th ni kɛk thi̱n. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ Naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Diɛw kɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ precipitation snow and cold coming up Friday and Saturday, according to the Weather Channel in La Crosse, Wisconsin. Guɛc kɛ jɛ a wun ɛnɛ, our first major snowstorm and cold will kick in by Thursday, Friday, as the cold, as the rain that will change into snow, and then snow on Saturday. Lonu, this would be our first major winter storm since October and since the beginning of the November. Lonu, tämɛ ci wa ruac bɛ raar ɣöö major storm, snow and cold will kick in by Thursday night. Rain Friday and then turn to snow. And then Saturday is snow as well. Therefore, kä ni̱n ti te wee ti, kä ni̱n Thanksgiving, ka̱n a lar ɣöö bɛ warm, ce̱tkɛ mëë cɛ warm pan. A wa banɛ te kä rɛy kɔc, bi kɔc bɛ te thi̱n, kä ni̱n ti tɔt te bee ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ Naath. Kɛ thoŋ Naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ nyimandan ni Mɛrɛ Nyacua Rɛw Dɛɛŋ kɛnɛ Dak Run Diaal. Liɛŋɛ jɛ Nyit Thiɛɛni, Nyit Ciɛw Wiɛw, Nyit Kuthööny. Mɛrɛ Nyacua Rɛw Dɛɛŋ kɛnɛ gua̱ndhuaarɛ ni Dak Run Diaal. La̱r kɛ kɔn lär gua̱thni kɔn diaal, especially Gua̱a̱r Thiɛɛni Ciɛn Ta̱a̱r, Gua̱a̱r Kurthuny, Gua̱a̱r Ciɛw Wiɛw. Kä mɛn la cɔal kɛ Kuäär Gäŋ ëë ca ŋa wä kac ɛ nyi̱i̱th thi̱n cäŋ ëë. Ca yɛ la lär ɛ ɣöö the engagement party of Mɛrɛ Nyacua Rɛw Dɛɛŋ kɛnɛ gua̱ndhuaarɛ ni gua̱n gɔɔy Dak Run Diaal. Ca jɛ la̱th kä on 15 kä pay wälkɛl 2025. Dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Bia rɔɔdun prepare yɛn nyier Ciɛw Wiɛw, yɛn nyier Thiɛɛni Ciɛn Ta̱a̱r, yɛn nyier Kuthööny, yɛn nyier Kuäär Gäŋ, yɛn nyier Larɛ. Kɛ kui̱ Nyacua Rɛw Dɛɛŋ. Nyacua Rɛw Dɛɛŋ engagement party dɛ, man gɔɔy engagement party dɛ, kɛnɛ gua̱n gɔɔy ni Dak Run Diaal. Ca jɛ la̱th kä cäŋ kä 15 kä pay wälkɛl 2025 dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Also engagement party kɛnɛ ruac nyiet ca kä mat kɛɛl. Mi lonu thilɛ gua̱a̱th mi ba kä da̱a̱k kɛ kɛ i̱ dee nɛmɛ wä lat inɛ kä dee nɛmɛ wä lat inɛ, according to the two couples, Dak Run Diaal and Mɛrɛ Nyacua Rɛw Dɛɛŋ. Ɛ kɛn i̱ engagement party kɛnɛ ruac nyiet kɛnɛ wuni ba kä la̱th gua̱a̱th kɛl kɛn diaal kɛɛl. Mi lonu ɣöö ca kɔn diaal invited yɛn gaat Ciɛ Nyaja̱a̱ni, prepare kɛ kui̱ Dak Run Diaal. Kä ɣöö engagement party dɛ cɛ cop. Mi lonu yɛn gaat Ciɛ Nyaja̱a̱ni diaal around Minnesota kiɛ around the United States of America here in Midwest, prepare kɛ engagement party kɛnɛ ruacdan kɛ nyier Thiɛɛni Ciɛn Ta̱a̱r, nyier Ciɛw Wiɛw, nyier Kuäär Gäŋ, nyier Kuthööny. Yɛn ɛ nyɛ pan ma kuäär kɛnɛ mi ŋa̱t tɔ̱ŋ liɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ Naath, kɛ thoŋ Naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ca kɔn la lär yɛn nyier Ciɛw Wiɛw, yɛn nyier Kuthööny, yɛn nyier Thiɛɛni Ciɛn Ta̱a̱r. Ɛ Nyacua Rɛw Dɛɛŋ. Yɛn gaat jaak la cɔal kɛ Ciɛ Nyaja̱a̱ni ca kɔn la lär ɛ Dak Run Diaal. The engagement party of Nyacua Rɛw Dɛɛŋ kɛnɛ Dak Run Diaal Ca lath kä on 15 kä pay la cɔal kɛ pay in wäl kɛl yɛn ɛmɛ, which is next week. 2025 dhɔr mɛ la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok nath kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ inɔnɔ. Ɛ ɣän dee palä kɛ kui̱dä. Let me recover fully and I will continue doing the same job I always do for the past 15 years. One more time, congratulations to Tut Nyawan, to Tut Kɛw Gatluak.